Ayaw gumalaw ko. Ha? Ayaw gumalaw. Sige na. Kaya yan. Gumalaw yan. Ge. Ge, Mira. Okay na. Sige, Mira. Ge. Ge. Ibangit na yung ano? Baluktot na. Iba na yung baluktot. Ha? Ge. Kaya. Talaga? Iba na yung baluktot. Ano mo lang kasi paano kung ginawa? Ha? Kasi gawin mo? Ilan mo? Ganito muna. Ya, dating dito. Ya. Ciao. Nah, dyan. Dito ka, hawak. Yan, tulak mo doon. Tulak mo rin doon to. Yan. Gi. Oh, diapakan mo dito. Yan. Re, ito lipat dito pa. Hindi, yan, tapos dito yung isa mo. Yan, ganyan. Apakan mo diyan, apakan mo. Yan. Tapos ganon yung tulak mo. Yan, sige. Tulak mo doon. Baliktad eh. Ha? Ganun lang. Ayan. Ganun mo. Ganun. Ganun yung tulak mo. Hila. Ganun. Baliktad. Ha? Ako. Ayan ako. Ayan mo. Lampas. Ayan. Diba? Ganun yung bira mo. Hila, tapos tulak. Yan. Yan mo. Yan o, tambot lang o. Yan. Ganun, tulak. Yan. Yan. Ito, hila. Ito, tulak. Tapos pigilan mo ito para hindi mag-iba yung baluktot. Ano yun? Yan. No. Yan. Mira. Sige. Pigilan mo to para hindi mag-iba yung baluktot. Yan. Yan. Tapos lipat yung paa mo dito. Yung isa. Lipat dito. Yan. Itulak doon isa. Sige. Mira. Dito. Napatun mo dito. Wala na. Bus talaga. Lakas ah. Ulan ah. Ulan.